Tukeebuuza omuntu ou twaziikire amutaire nkahi. Twine n'okwerarikira kuhango omuntu ogu tiitwe yaatsigaziza kwita. Omu birikwija omu gacencwire. Kandi tushaashe ekituuro eki arikushenya n'eky'omwana efuuzi, kandi ou tukuzire nawe. Omushaija omuri Rukungiri aziikwire omutumbi yaagubuzaho. Kandi na naimwe abakazi ab'okushwerwa baibabo, naimwe mureke kukozesa chance egyo mukareeta abashaija omu ka egyo, then ogwo ou waareeta omushaija akakukiza amagyezi akatandika kukubeihabeiha ngu muguze, mwite, mucwekyereze, munyage ebintu by'abaana abo. Tandikira Bunyangabo okwo Bunyangabo sente za gavumenti bakurya nka kubakwenda. Itaka rya gavumenti baritunzire barimazireho omu Rwimi Town Council. Obushomankuzi omuri Bundibugyo. So ngambira ababairemu omurimo ogwo boona babakwate. Amataara ga solar ge baguzire aga Town Council goona tigakukora. Abeebembezi bombekire orutindo ahatari mugyera. No river but they are putting up a bridge so I said what is this bridge he said in the future we are anticipating to channel some water here and create a river here so that is Bundibugyo they have channeled a bridge they are putting up a bridge but there is no river and then there is an existing road they have shifted a bridge to a place which has no existing road to compensate the councillor who owns the land where that structure has been put.